Tawag mo siya, tawag mo. Pakit ka, pakit. Ikaw. Pakit ka. Na? Brum brum na. Brum. Ikaw. Ikaw. Ganun ka na. Tayo kaya, upo. Po. Ikaw. Aje. Tawag mo Lolo J. Ay, Lolo J. Tawag mo. Kayabang mo naman. Abo! Asan duck? Tawag mo. Tawag mo yung cat. Tawag mo yung dog. Ada na dog naman? Tawag mo yung dog. Tawag mo yung dog. Oh, yung cat. Horse. Yung horse. Oh, yung horse. Yay. Yung tiger. Yung monkey. Oh, Yung sheep. Ba. oh, yung duck. Oh, yung dog. Ganun. Oh, yung dog. Chicken. Ano sabi chicken? Ano sabi chicken? Yung Ulog. Ay, son. Ay, kumunak ka. Masakit. Masakit. No. Ah. Tawag mo na, No. tawag mo na si Pantan. Tawag mo yung dog. No. Oh, yung duck naman yung tawag mo. Oh, yung cat. Tawag mo yung cat. Nakakanta ka na. Galing naman. Ano pangalan mo? Ano Sino pangalan mo? birthday? Sino daw birthday? Paano mo na pangalan mo? Ano pangalan mo? Jayden! Ikaw. Jayden! Jayden! My name is Jaden. Ah, ikaw daw. Sayo ka na, sayo. No. Galing naman yung no. Galing. Yes. Oh, yes daw, yes. Paano yes? Yes, oh, yes. Ulog na. Ulog. Hello. Oh. Hello. Abot. Bahan. Ito na hindi. Ay. Yun. Ay, ingay. Tawag mo si Mamela. Kanta na tayo, kanta. A, B, C, D, E,
J, K, L, M, N, P. N, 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 M, N, O, P. Next one. Walking. Walking. Tara na. Isa pa. Pa. Kiss mo na sila. Flying kiss. Isa pa eh. Flying kiss. Ito flying kiss. Anong tunog ng monkey? Ang dog. Yung sheep. Yung duck. Chicken. Ikaw, chicken. Ikaw, chicken. O yung happy and you know it, clap your hands. Smile. Ganun. Smile. Bila mo sila din. Palo mo sila. Stop na. Nakata ka na. Secret story of the swan. Swan. Good fucking. Swan. Again. Ano tunog ng duck? Tara na, stop na, baba na. Aircon tayo. Hoy! Stop na, tara na.